lagi halus nakal. Abdurrahman Sudais itu lagi halus nakal. Tapi berkat doa Mama Sidin ampih jadi nakal. Asalnya lagi halus itu kan Abdurrahman Sudais disuruh mamanya menukarakan wadai, nukarakan roti karena ada tamu. Ngarannya Abdurrahman Sudais ini orangnya nakal, disuruh ke warung nukarakan wadai, hara wadai tadi diudaknya di halaman lawan pasir. Nah dimamainakannya wadai diudak-udak, ngaran kakanak nakal. Umanya mencek baya ke halaman, ada beudak di halaman, berduduk batakar pasir sudah. Umanya sarik bu sarik dalam hati, tapi sarik mamanya nih sarik beilmu. Kayak apa caranya supaya anak nih jangan tasumpahi. Akhirnya apa? Sarik umanya diluapkan dengan nada tinggi, tapi kata-katanya dirubah dengan kata-kata yang baik. Ya Allah, Abdurrahman, Imam Masjidil Haram, ya umanya. Disambat Imam Masjidil Haram, padahal inya nakal. Lihat kemudian hari, barakat doa kuitan itu, barakat ucapan kuitan itu, Abdurrahman Sudais kemudian menempuh pendidikan, hafal Al-Quran, dan seterusnya beliau dilantik jadi imam di Masjidil Haram. Sampai hari ini beliau jadi ketua imam di Masjidil Haram. 40 tahun lebih sudah beliau jadi imam di Masjidil Haram. Barakat apa? Doa kuitan, pandiran kuitan. Makanya hati-hati pian bisi anak jangan disambati bungol tambuk. Kalau ku salah jur bungol ngini jar dasar anak hantu busiah jadi hantu lah tarang itu ya pak. Anak disambati hantu, dasar anak warek ngene jar. Anak disambati warek, kan anaknya pintar sahutinya mama umanya warek iya nya. Hapok atau aku anak warek iya umanya pasti ada. Anak disambati warek pas busiah le rahatan menyambat warek tana Tuhan mengabulkan apa kabar. Timbul anak pian muha manusia tapi kalacong kayak warek. Nah kirah temat naik apoh takop tarabang loncat di pohon pas kayak kelakuan warek. Hati-hati. Atau bentuknya sekali dirubah Tuhan jadi warek mau Makanya hati-hati benar. Jangan sampai itu terjadi. Jangan sampai itu terjadi. Sebungol-bungolnya anak seorang, doa yang terbaik tetap harus kita berikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi karrama bani adama wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal kurama wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma wa adhaqahum laddatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama'. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad imamir rusuli wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, wabil khusus kepada sahibul bait yang menjadi penyelenggara atau wasilah berkumpulnya kita malam hari ini. Mudah-mudahan kita sabarataan yang kumpul malam hari ini ada di tempat ini serta yang mengikuti live streaming pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan rahmat yang banyak dan tidak pulang serta tidak selesai acara yang kita selenggarakan ini melainkan berataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah wa syukrulillah, dengan izin Allah serta dengan berkat Rasulullah kita berkumpul malam hari ini dalam sebuah rangkaian acara yang insya Allah mendapatkan rahmat dan barakah dari Allah. Tadi sudah diawali acara kita dengan tertibul Fatihah dan pembacaan sejarah hidup Nabi di kitab Maulid Al-Habsyi. Kemudian diteruskan zikir nasyid dan doa haul, tadi sudah kita laksanakan juga. Kemudian kita lanjutkan lagi bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada manaqib wali, yaitu seorang wali yang sangat masyhur ada di benua kita, yang jasanya sampai hari ini kita kenang, Al-Arif Billah Al-Imam Maulana Al-Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, Datuk Kalampayan, yang mana disebutkan di dalam azhar, inda dzikri salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Di ketika dibacakan riwayat hidup orang-orang soleh, maka Allah Ta'ala itu nurunkan banyak rahmatnya, baik kepada nang membaca maupun nang hadir mendengarkannya. Namanya lenggarakan masuk juga. Banyak rahmat yang Allah berikan saat dimana cerita orang soleh, cerita orang wali, kita baca kisahnya. Nah, malam hari ini kita bertabarruk dan kita mengambil pelajaran dari sejarah hidup Datuk Kalampayan. Sebagian kita ambil pelajarannya, kada kawapang berataan, kada cukup waktu, seikit-seikit barang kita mengambil. Datuk Kalampayan adalah contoh orang yang sukses. Kenapa beliau dikatakan sukses? Karena beliau telah berhasil melewati proses yang begitu panjang sehingga beliau bisa dikatakan jadi orang sukses. Berawal daripada doa kedua orang tuanya, kemudian terrealisasi, jadi nyata, beliau lahir ke dunia dan berbeda dengan anak-anak yang lain. Kesolihannya, kepintarannya, kehebatannya beda dengan kakak-anak yang lain. Berawal dari doa orang tua dulu Pak. Ini proses pertama suksesnya Datuk, berawal dari doa Kuitan Sidin. Kuitan Sidin kan waktu mengandung Datuk itu ketika bulan Ramadan berdapat Lailatul Qadar, yang mana kita diberikan khabar Lailatul Qadar itu turun pada bulan Ramadan, di mana andakannya Lailatul Qadar disembunyikan oleh Allah. Mulai tanggal 1 sampai 30 itu kedatangan tahunnya. Di mana Lailatul Qadar beandak? Amun prediksi itu ada aja. Bila awal puasa jar hari Kamis kena Lailatul Qadar malam 20 berapa. Itu prediksi. Tapi apakah pasti terjadi? Belum tentu. Ada yang mengatakan 17 Ramadan, ada yang mengatakan 27. Karena 27 itu disebut Lailatul Qadar itu dalam Quran cuma disebut 3 kali. Cari aja mulai juz 1 sampai juz 30, Lailatul Qadar kalimatnya cuma disebut 3 kali. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Cari aja 30 juz dah ada lagi lain pada nginto. Huruf Lailatul Qadar ada 9. Lam, ya, lam, ta, alif, lam, qaf, dal, ra. Lailatul Qadar 9 dikali 3 27. Prediksi itu rumus 27 Ramadan Lailatul Qadar. Itu kan cuma prediksi. Tapi apakah pasti terjadi malam 27? Belum tentu. Nah, itu sengaja disembunyikan oleh Allah. Kenapa? Hikmahnya supaya kita di Ramadan itu cangkal sabulanan mencari. Amun dipadahkan Tuhan malam 27 haja Lailatul Qadar di situ wae orang beibadatan. Malam lain kada ku jurang sama laman tuh jadi belelepeh hendak malam lain. Kan kayak itu.
Sengaja Allah sembunyikan, dipatak oleh Allah supaya napa kita nih cangkal mulai 1 Ramadan sampai pampihan. Nah kayak itu. Orang-orang yang berdapat Lailatul Qadar itu sebenarnya kalau kita pas tepat beribadah di malam itu berarti kita dapat juga. Tapi kita nih kadang melihat keajaiban Lailatul Qadar. Beda dengan seperti orang-orang yang dikehendaki oleh Allah melihat keajaibannya. Kayak apa contohnya melihat keajaibannya? Bebaya malam itu terjadi Lailatul Qadar, Allah bukakan langit tuh misalnya balah. Langit balah melihat sidin malaikat turunan ke muka bumi ini. Imbah melihat malaikat turunan ke muka bumi, sidin melihat pohon kayak sujud, binatang berataan ranai sunyi, kada ada sedikit pun bunyi. Anjing melolong malam itu ada. Kalau pang ada caong-caong kuyok dada. Orang-orang kafir malam itu bila inya batanam banih wan bininya kada mau jadi tambuk banih itu. Paham lebihan? Orang kafir nih hendak maulah anak malam itu pas terjadi Lailatul Qadar kada mau jadi anak. Pokoknya banih tadi tambuk. Kada mau malatek. Kada mau macah kayaknya. Nah, banyak keajaiban Lailatul Qadar tuh. Siang matahari lambat timbul. Bukan mataharinya kada timbul, tapi kada panas. Kenapa kada panas? Karena tertutup dengan sayapnya malaikat yang naik kesiangan. Naik ke langit kesiangan. Itu kan tanda-tandanya. Malam itu panas kada, dingin kada, sejuk hawanya. Sunyi hawanya. Sunyi, senyap, nyaman benar malam itu. Tapi kan kada berataan orang mengetahui itu. Nah ternyata Allah Ta'ala berikan kelebihan kepada kuitan Datu Kalampayan Syekh Abdullah dan Syekhah Aminah. Beliau melihat Lailatul Qadar. Apa yang dipinta sidin? Ya Allah, jadikanlah bayi yang dalam kandungan ini orang yang alim, zahid, soleh. Itu doa yang pertama nang dipinta oleh kuitan sapisial gesan anaknya. Kada ada minta hendak sugih, kada ada minta hendak macam-macam, pokoknya minta anak yang paling penting jadi orang alim, jadi orang zuhud. Berawal dari doa kuitan, Datuk Kalampayan jadi orang sukses. Nah ini pelajaran pertama kesan kita. Apa pelajaran pertama kesan kita? Mun kita hendak jadi orang sukses, jangan lupa minta doa kepada orang tua kita. Orang tua yang ingin anaknya sukses, jangan kada ingat mendoakan anak. Sabungul-bungulnya anak seorang tetap anak Kalau pengbungul anak seorang pensiun jadi anak, ada mau? Tetap ya anak pian. Hantu sabalah anak pian, ya tetap anak pian. Gitu loh, karenanya lahir di pian. Maulah pian medahkan tulain anakku, makanya makanya aku cungol di wadah pian. Ngarannya anak ya tetap anak, kayak apapun bentuknya, kayak apapun potongannya tetap anak pian. Tapi turutilah sejarah Datuk Kalampayan. Kalau pian hendak anak pian sukses, jangan kada mendoakan kepada anak. Doakan kepada anak. Bulikakan kayak tadi. Terlalu banyak bes bunyinya. Olah maheng kayak tadi aja. Cek lagi. Mahingi lagi. Midle cek ya sudah. Kurangi efeknya sedikit. Nah, ada ya nyaman dah. Jadi jangan lupa mendoakan kepada anak. Jangan lupa mendoakan kepada anak. Sejahat-jahatnya anak, lamunnya kita hakun mendoakan, insya Allah anak kita akan berubah. Qaidah Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, kata beliau dalam hikamnya, kalau Allah gerakkan lisanmu untuk meminta sesuatu, itu pertanda Allah hendak memberi kepadamu. Itu kaidahnya. Muntung kita nih lidah kita nih bergerak meminta lawan Allah, itu pertanda Allah hendak memberi kita. Jadi muntung pian nih berdoa saban sembahyang, ya Allah, ulun ya Allah hendak melihat anak ulun tuh panyumbahyang, hendak melihat anak ulun tuh berbakti lawan kuitannya.
pian tagarak lidah kayak itu berdoa, itu pertanda suatu saat Allah akan menunjuki apa yang pian pinta. Pahamlah? Jadi bersyukur pian. Bila lidah pian tuh digerakkan Allah untuk berdoa, berarti pertanda Allah ingin memberi pian. Cakap pian tuh lah berdoa, ya Allah, ulun hendak ke Makkah, ulun hendak naik haji, ulun hendak umroh. Mau lidah pian ni meminta, itu pertanda suatu saat Allah akan memberi kepada pian. Asal tagarak lidah neh. Mun dasar Tuhan kada menggerakkan, kada mau minta apa? Banyaknya waktu kesan berdoa, inya kada mau berdoa, Tuhan kada menggerakkan. Nah makanya mun selama pian berdoa terus kesan anak pian, itu pertanda bahwa Allah ingin memberikan sesuatu yang baik kepada anak pian. Sejahat-jahatnya anak pian tetap kaina akan jadi orang baik. Cuma apabila prosesnya tasarah Allah. Rumus kita berdoa, Tuhan kada ada berjanji capat kabul. Tuhan cuma berjanji ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian kepada aku, pasti ku kabulkan. Tuhan kada ada berjanji capat ku kabulkan, dada. Pian jangan membawa lagu seorang. Tuhok deja aku berdoa, kada ada nang kabul-kabul, tatap anak buntet malalai nang kakak ini. Tuhan kada ada dah capat. Berapa tahun dah pian mendoakan anak pian? 2 tahun dah guru ya tetap aja anak bungol nang kakak ini. Oh berarti belum saatnya. Nang lebih mengetahui kapan terbaik anak pian berubah itu Allah. Tugas pian cuma berdoa, berikhtiar merubah anak pian supaya jadi orang baik. Doa jangan kada ingat. Itu aja tugas kita. Selanjutnya serahkan kepada Allah. Serahkan kepada Allah. Coba pian ingat sejarahnya Al-Imam Syekh Abdurrahman Sudes tuh, yang jadi ketua imam di Masjidil Haram. Bagaimana sejarah hidup Abdurrahman Sudes? Lagi halus, nakal. Abdurrahman Sudes itu lagi halus, nakal. Tapi berkat doa Mama Sidin, ampih jadi nakal. Asalnya lagi halus itu kan Abdurrahman Sudes disuruh mamanya menukarakan wadai, nukarakan roti, karena ada tamu. Ngarannya Abdurrahman Sudes ini orangnya nakal, disuruh ke warung nukarakan wadai. Hara wadai tadi diudaknya di halaman lawan pasir. Nah dimamainakannya wadai diudak-udak. Ngaran kakanak nakal. Umanya mencek baya ke halaman, ada beudak di halaman, berduduk batakar pasir sudah. Umanya sarik bu sarik dalam hati, tapi sarik mamanya nih sarik beilmu. Kayak apa caranya supaya anak nih jangan tersumpahi. Akhirnya apa? Sarik umanya diluapkan dengan nada tinggi, tapi kata-katanya dirubah dengan kata-kata yang baik. Ya Allah, Abdurrahman, Imam Masjidil Haram, jaumanya. Disambat Imam Masjidil Haram, padahal inya nakal. Lihat kemudian hari, barakat doa kuitan itu, barakat ucapan kuitan itu, Abdurrahman Sudes kemudian menempuh pendidikan, hafal Al-Quran, dan seterusnya beliau dilantik jadi imam di Masjidil Haram. Sampai hari ini beliau jadi ketua imam di Masjidil Haram. 40 tahun lebih sudah beliau jadi imam di Masjidil Haram. Barakat apa? Doa kuitan, pandiran kuitan. Makanya hati-hati pian bisi anak jangan disambati bungol tambuk. Kalau kau salah jur, bungol ngene jar, dasar anak hantu, busiah jadi hantu lah tarang itu ya pak. Anak disambati hantu. Dasar anak warek ngene jar. Anak disambati warek. Kan anaknya pintar sahutinya, mama umanya warek iya. Hapok atau ma aku anak warek iya umanya pasti ada. Ma anak disambati warek. Pas busiah le rahatan menyambat warek tona. Tuhan mengabulkan apa kabar? Timbul anak pian muha manusia tapi kalacong-kalacong kayak warek. Nah kirah temat naik apoh takop tarabang loncat di pohon pas kayak kelakuan warek. Hati-hati. Atau bentuknya sekali dirubah Tuhan jadi warek mau Makanya hati-hati benar.
jangan sampai itu terjadi, jangan sampai itu terjadi. Sebungol-bungolnya anak seorang, doa yang terbaik tetap harus kita berikan. Nah, kembali ke Datuk Kalampayan. Kenapa beliau sukses? Berawal daripada doa orang tua beliau. Ini satu pelajaran kesan kita. Lalu kemudian Datuk Kalampayan pun beliau dididik dengan pendidikan yang disiplin, khususnya dalam bidang ilmu agama. Umur 7 tahun dibawa ke keraton kerajaan Banjar. Di sana beliau diberikan pendidikan khusus. Sampai umur 30 tahun beliau sudah alim. Tapi hasrat beliau ingin menuntut ilmu itu luar biasa. 30 tahun beliau pun diberangkatkan ke tanah suci guna menunaikan ibadah haji dan belajar ilmu agama di sana. 30 tahun umur Sidin sudah alim tapi masih mengaji ke luar negeri, ke Mekah saat itu. Sebelum beliau berangkat ke Mekah, beliau dikawinkan dulu. Kawin dengan warga istana Jua, wanita solehah namanya Tuan Bajut. Inilah bini beliau yang pertama saat batianan ditinggalkan tulak ke Arab Saudi. Sabar benar bini Sidin lah. Hakon aja artinya malapas laki demi menuntut ilmu. Nah, kikira aja kak bibinian sini sako pangapa ka alasan kakaina Jepang yang imbahkan berenok hanyar tulak. Wah, bisa kayak itu toh. Tapi bini datu ada sudah saatnya yang ulun tulak ke Arab Saudi. Inggih ulun ikhlas akan pian berangkat. Kayak itu bini sini. Berangkat Datuk Kalampayan difasilitasi oleh pihak kerajaan. Berangkat ya anggaplah orang bahari itu bakapal mungkin 3 bulan kah perjalanan tulak. 3 bulan perjalanan bulik, setengah tahun bulak balik aja tuh, setengah tahun di jalan. Wah ini nyaman bener kita ke Makkah. 10 jam 11 jam sampai turun di Jeddah atau di Madinah. Ada biar orang sugih itu nambah Jumat wara ke Makkah. Jumat Sidin bisa pesawat pribadi. Kada perlu pakai tiket, minyaknya nukar seorang lagi. Kita nukar minyaknya aja kada kawa. Aftur tuh, lain pertamak itu minyaknya. Ada over tamaknya mau tarabang pesawat. Lagi pertalit makin nyai. Pakai aftur. Sidin bisa pesawat. Ji, di mana posisi? Aku di Makkah nah jar. Maaf Pak, sembahyang Jumat warai mah dibulikan nah jar. Mak jar hati. Bepala orang sugih na kakak ini nek. Nah ini orang sugih kada alang-alang lagi itu nyaman. Dasar nyaman sugih juga pada kada lah. Jadi tuh ulun tuh memikirkan merenung kayak itu. Ih lah mun kakak ini kasusnya nyaman sugih juga pada kada. Asli nyaman berduit pada kada. Biar mun kada berduit dasar sakit kepala. Ya ndak babini ngaleh. Berduit banyak kan nyaman aja. Mah dasar sugih bapala sugih naga itu. Kawan betakun Ji jaba Jumat di mana hari ini? Aku ke Makkah jar. Umay bujur-bujur jar ke Makkah. Jam wadah kita kan di sini jam 5 sore, di sana hanya duhur. Jam berapa kasih tarabang mau ukur waktu tuh. Mau ukur waktu kan penerbangan ya anggap 10 jam atau 11 jam atau anggap 12 jam misalnya mulai Banjar nih. Nah hitung aja berapa tak jam berapa Sidin tulak dah. Aku hari ini kenapa Jumat ke Makkah aja Sidin. Kayak itu nyamannya aja hati. Asli nyaman. Jaka ulun ini bisa helikopter sebuting nyaman bener. Kade cara mah balapalapah lagi. Guru kawaka cara mas ini kawa apa helikopter satu mat mulai Banjar ke Batu Licin 45 menit aja. Helikopter sampai pakai capung. Nah. Kada usah pakai helikopter lah, bisi sapida kayak sipa aja gini nyaman banget dah. Sipa aja. Itu kan sapidanya bisa terbang dug. Jakanya ada orang berjual sapida sipa tulun mangaridit gini sanggup. Asal ada nama jualan berminyak kada nangin to, maka bisa menimba pakai hintalo pulang. Sipa.
Di Antipe itu ramai bener kakak-kakan toh. Apa siapa pada lusing ladusing ladusing anu bintangnya si Pak ladusing Calaram kawannya ladusing ada bila nang kasus selesai nyar datang peladusing bepala bener ngarannya gin ladusing bila sudah si panang anu inyanan tampil di kamera waktu di wawancara bepala jurang ladusing nih ada juga manusia nang kakak itulah dasar ladusing aja lagi di galeri sudah nang sakitnya kawan nah untungnya awak nang tampil ladusing galeri ladusing jengin toh nang berjuang kawan nah sakitnya kawan nah nyamannya inya ladusing tak lakukan Celaram nah sakitnya rajin ladusing nah nyaman aja ya Allah ser nyaman sugih juga bang tuh mikirakan sampai hari ini nyaman sugih juga sekalinya tapi untuk saat ini bang lah hati kayak itu tuh mikirakan tapi jer orang nih lah orang pakai sahwan ulun mun sudah jari ikam merasa sugih artinya merasa sugih tajalani sugih duit sing banyakan macam-macam tiba-tiba ikam diberikan Tuhan dalam hati sifat zuhud asli ikam muarjar melihat duit toh itu orang pakai sah toh orang-orang yang diberikan Tuhan sifat zuhud dalam hati duit nang banyak ninya kada tapi hendak mengoleh lagi lalu bapikir hendak menghabiskan bagi itu tuh nan terjadi lawan Syekh Saman Al-Madani sidin tuh diberi orang emas diberi orang perak kumpulakan sidin bagi sidin habis dibagi sampai sidin kan ada bisi napa-napa lagi bagi ke orang aja kenapa ya buhan sidin sanggup kayak itu karena zuhud di dalam hati kayak kita kada harapan ulun gitu kada jangan munafik lah ngaku aja kayak itu nah ulun gitu kada mau ulun ada duit bebebari itu paling sedikit zakatnya ulun keluarkan sedekah ala kadarnya kan kayak itu ulun menjakat tay zakat ulun juga kada ada makan zakat berumuran bang ulun nampih dah makan zakat tobat dah kada boleh lagi ulun ni narima zakat apa kada mustahik juga banyak lagi na mustahik zakat mau apa aja ulun narima zakat bahari ulun bila zakat langganan pian ulun hafal dah haji ini bulan gini haji ini bulan gini hafal dah ulun jadwalnya bilanya kada ada habar anu ada aja tak rajin mengoleng sidin tutei guru lah hajar anu akan nah hajar paham dah ulun itu bahari ini kada lagi ulun tobat dah jujur pian ulun bila narima zakat ulun berdoa ya Allah ya Rabbi ulun kada hendak seumuran menerima zakat ulun nang hendak bajakat itu ulun pas narima zakat tuh bener kayak itu alhamdulillah kawah aja menjakat kayak itu nah satu Ramadan tuh hawalnya ulun satu Ramadan zakat haul zakat bila satu Ramadan ulun keluarkan duitnya tah alhamdulillah Ramadan tadi kada banyak kada zakatnya 10 juta aja zakatnya ulun keluarkan tapi bagi kada sampai ke Banjarbaru bang di kaluagen habis saya 10 juta tuh banyak aja yang mustahiknya kayak itu nah paling sedikit loh nang kita keluarkan ya zakat sedikit sedekah ala kadarnya menolongi orang siapa kita kawa doan nih menghabiskan duit seito rekening siapa ada habiskan beritaan doan nih doan ulun doan nih makanya kan jadi wali jakanya ulun wani langsung jadi wali sako coba bang leh ayam dah bukannya nih suruhnya mencoba sakit kepala memang duit itu tidak menjamin kebahagiaan dan duit itu kada dibawa mati tapi kada duit terasa mati kayak apa hidup ini memang perlu duit juga nah cuman kita berusaha jangan sampai duit itu melupakan kita kepada Allah kan kayak itu nah iyanya jadi bukan berarti sugih itu dilarang banyak berduit itu dilarang kada yang penting banyak berduit tetap ingat Allah sugih tetap tidak membelakangi Allah yaitu nak iyanya bacari dunia tetap mengedepankan Allah
tidak mengutamakan dunia lalu Allah ditinggal, itu luput ngarannya. Puasa kada sebulanan gara-gara apa? Alasannya begawe sebulanan parai. Imbah itu bang sembahyang kada juga parai lalu jangankan artinya hendak bersubuh maghrib ya kada. Yang paling nyaman digawe itu dah maghrib ya kada. Jumat haji sidin bisa kada. Sembahyang setahun tuh 3 kali, nisfu Sya'ban, Idul Fitri, Idul Adha. Sisanya ada lagi sembahyang. Bapak lah sidin bila hari raya penyubuhnya datang, tapi semua yang subuh kada. Ini camboh lalu manusia nang kayak ini. Nah ini kan ada zuhud ngarannya. Lamunnya orang tuh bujur-bujur memperhatikan akhirat daripada dunia, pastinya mengedepankan Allah ketimbang dunia. Nah itu mun orang-orang nang suah merasakan kayak itu orang-orang bagesah. Aku jesidin tuhok juga sugih. Aku jesidin duit banyak masih. Tuh nah, cuma aku jesidin wah ini sadar sudah. Artinya nah memang foya-foya nang kakak itu tuh kada selamanya nyaman. Ada saatnya jersidin hati ini hendak menyendiri. Di kesendirian di dalam kamar tuh jangan diganggu oleh siapapun. Masuk kamar sidin bakhalwat, ba'amal ibadat dalam kamar, baca Quran, baca dalail, baca tasbih, baca salawat. Itu aja lagi. Ketenanganku sidin ada di kamar. Bawai orang berjalanan kemana-mana ya kada hendak. Bawai orang ngemol, dibawai orang kemana-mana kada hendak. Murajin sidin ada nan 2 kali sehari itulah ke mall. Imbah mall sini berganti mall sana. Kacecangkalan, tawaf di mall, menguliling, ngapa-ngapa kan dilihat. Ada nang kada penting. Wara duduk nginum kopi ke mall. Kada mau nginum kopi di pinggir jalan, harus ke mall. Bahari, tapi jisidin wah ini dulak dah aku nang kayak itu. Itu ngarannya sudah saatnya Tuhan menunjukinya sifat zuhud seperti itu. Dasar bujur menjauh daripada dunia. Nah kalau saat ini kita masih ketujuh berburu dunia seperti itu, mudah-mudahan suatu saat Allah berikan zuhud itu ke dalam hati kita, sehingga mendekati akhir hayat kita ini barasih kada hendak lagi menyasahi dunia. Nah beranayan dia lagi di dalam kamar, tapi cukup sudah sesangguan, ilmu cukup, nuntut ilmu tuhok sudah kan, ma'amalakannya lagi dalam kamar. Jadi kena bilanya keluar juga pada rumah menuntut ilmu. Tujuannya keluar toh mengabulkan hajat orang lain, sisanya banyak diam dalam kamar. Dalam kamar itu pun tidak berkawan dengan dunia, TV ala kadarnya aja, mau hendak menonton, sekedar merefresh otak. HP mun kawa jangan lagi. Mun kada kawa kada juga, HP-nya bulikakan HP bahari. HP nang Nokia. Nang jadul nang 11 12 tah nang kuning raja besintar. Nah bunyinya aja nang telilit masih munnya HP nang kayak ini pian masih bantu, apalagi paketnya betungguan. Di rumah wifi kada matian bantu. Nah kayak ini buka TikTok rame kada kisah TikTok tuh liwar ramenya, maka bibinian di TikTok ini bungas berataan. Kada dan kada bungasnya, napa muha barataan besintar. Pian lihat aja TikToknya tuh bila lampunya tuh menyala, berarti pakai filter. Hirang tatap mencerunong, han pakai filter yo. Ada kisah maka gaya bibinian di TikTok nih, ada kisah tuh pang. Sudah hari raya, selamat hari raya Idul Fitri. Apa-apa kah? Belum lagi yang gaya bumerang. Tebulik-bulik tangan gitu. Apa-apa kah? Ada nak kisah mairit anak lah. Ayo nak kita ke masjid, siapa tahu ketemu ayah yang sekaligus menjadi imam ibumu. Oke. Ngapa-ngapa kah? TikTok tuh kayak itu rame pian 2 jam buka TikTok tuh kada kerasaan. Bawa jamaah ngaji jaka 2 jam tuh berapa juz pian ulihan. Mun orang lancar. Tapi pang bayar mengajinya 2 lembar ngajar. Udah hilang anu bacaan. Tapi buka TikTok 2 jam kada mengantuk. Dan itu kenyataan. Kenyataan. Siapa aja orangnya kayak itu ay. Kebanyakan. Nah beda dengan orang yang kesenangannya memang Al-Quran.
bawa buka HP maok inya, bawa Al-Quran himong inya memang sanang di situ. Di kita ini lain Bang, kesenangan kita sini Bang, kan gitu. Kira pian gin guru leh aja sama ay. Ada usah munafik. Ulun gin sama HP jadi gitu. Dua lagi HP ulun nah pakai tab. Kedalang-alang niki san baca Quran taholah. Nyaman genal tulisannya dikira ngepok ah. Ulun baca Quran di sini aja lagi. Nah, baca Quran. Jadi bila di mobil tuh ada lapah bawa mushaf jadi bawa HP aja kayak ini. Nah, dinto kisahnya. Ada orang nang di sini buka TikTok juga bapak. Nah halus nang ini nih spesial chat kayak itu. Nah ulun chat aja, ulun kada ada bisi akun apa Facebook ulun kada ada bisi, EG kada ada juga, Tite kada ada juga, TikTok tadi Tite ngarannya. Ulun kada ada bisi. Kalau Bang ulun ada bisi itu Bang guru Instagram tampun siapa pecinta guru Yanur tuh anak buah ulun mengikuti lain ulun. Itu ada adminnya. YouTube nih Bang guru mas streaming tuh nanti kan pingkute nanti kan setel alat toh si Abdul Majid toh itu nanti kan pingkute MT Sabilul Anwar inya juan jalan akan lain ulun kada tahu kisah ulun cuma bisi WA itu pun WA ulun kada disebar lawan siapa-siapa kecuali orang tertentu. Nah ada bisi nomor WA dintu aja ada dana artinya ngapa-ngapa. Ulun kada kawan nuruti Habib Taufik Pasuruan dah kawan. Ulun pernah melihat Habib Taufik itu mau ungkai HP-nya HP jadul, HP nambah picek, nambah sintar tuh. Sekelas ulama kayak Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf Pasuruan, ulama nomor wahid di Pasuruan. Yang dulu beliau namanya Abdurrahim namanya. Pas di bawah Habib Abdul Qadir bin Husain As-Segaf ke Tanggul, beelang lawan Habib Soleh Tanggul. Jar Habib Soleh, siapa nama anak ente? Manwe Habib Abdul Qadir. Abdurrahim ya Habib. Oh ganti ini, ganti Taufik. Kelak besar dia akan jadi orang hebat. Dia akan jadi orang besar, dia akan jadi tokoh. Itu kasyafnya Habib Soleh Tanggul. Abdurrahim diganti jadi Taufik. Bujur ternyata. Ditasmiyahi oleh Habib Soleh Tanggul diganti wayah itu juga. Resmilah nama Habib Taufik, resmilah nama Abdurrahim diganti dengan Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Beliau besar tumbuh di lingkungan keluarga yang soleh. Sampai saat ini siapa yang tidak mengenal Habib Taufik? Beliau ketua Rabithah Alawiyah se-Indonesia. Dan beliau di mana-mana hadir pasti dimuliakan. Tadi siang prosesi pemakaman jenazah mulia Hubabah Fatimah binti Al-Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Anaknya Habib Soleh yang sisa masih hidup itu Hubabah, cuman sudah meninggal kemarin. Dan tadi disolatkan beliau dengan iring-iringan pengantaran yang Masya Allah banyaknya manusianya. Habib Taufik hadir. Di haul manapun beliau dikasih panggung untuk memberikan nasihat. Memberikan nasihat kepada semua orang-orang yang ingin menerima nasihat beliau. Mulia beliau, jadi orang hebat. Siapa yang kada kenal dengan beliau? Ulama nomor wahid. Oh, Pasuruan, ampunnya Masya Allah. Siapa yang kada kenal? Barakat Bahari dikenal lah, Bahari di kasyaf didoakan oleh Habib Soleh Tanggul. Sekelas beliau, HP-nya waktu pas kita melihat itu HP jadul. Mai dalam hati ulama besar kayak ini HP-nya HP bapicik. Seorang ulama kelas teri, HP bapusut. Pusut terus. Sidin kelas kakap. Kita yang kelas teri. Wah, HP bapusut kayak ini. Beritaan Bang HP wah ini bapusut leh. Karena mungkin muncul kecanggihan zaman HP batiup. Jadi buka kada lagi bepusat. Terbuka. Sandinya bau muntung masing-masing. Bila bau muntungnya lain udah mau terbuka. Siapa tahu kecanggihan zaman kena kakak itu. Dunia para kiamat ini mungkin bercanggih, tahu lah pian. Canggih wah ini. Bah kada kisah tuh Bang macam-macam kecanggihan. Di Arab Saudi aja coba kita lihat di Mekah tuh lah.
nang memberasihi kadang-kadang robot. Ada robot nang berbagi napa-napa. Robot nang berbagi kan ada lagi manusia. Sebagian tenaga manusia dipakai, sebagian tenaga mesin dipakai di sana. Cuma banyak mesin juga cuma dijalankan oleh manusia. Robot tuh kan ada remote-nya juga. Kan gitu tuh. Canggih benar zaman wah ini. Makin canggih tuh makin parak kiamat. Makin canggih makin parak kiamat. Bahari dede HP nang kakak ini. Bahari minik HP nang ini hakon bapicek. Ulun tuh juga ganti HP bahari. HP gagatas sawat ulun. Gagatas Nokia sawat bahari nang ba thread nang ba angkat-angkatnya itu. Nang bebuka kayak itu tuhuk juga bahari ganti-ganti HP sebulan sekali ulun ganti HP bahari lagi bungol. Ada bahari HP nang ba pusut-pusut nang kakak ini muncul nang kakak ini harau rame bener. Nang kakak itu bang. Cuman ya bisa-bisa kita lah internet ini tidak salah. Internet ini sisi lainnya banyak manfaatnya, tapi ingat mudaratnya pun banyak juga. Dan internet tidak salah. Yang salah itu siapa? Yang memegang internet. Kalau internet dipegang orang baik, jadinya baik. Kalau internet ini dipegang orang kada baik, ya kada baik. Kasus penipuan bisa terjadi di sana. Kasus macam-macam, berita hoax, kemudian ada ujaran kebencian. Itu bisa terjadi karena nama mengikuti orang kada baik. Tapi kalau orang baik bang nama mengikuti mungkin nanti lihatnya nama baik aja. Melihat YouTube membuka ceramah, melihat YouTube kena membuka lagu-lagu qasidah, lagu-lagu maulid. Ini kan di tangan orang baik gitu. Nah sudah kita kembali ke manaqib Datuk. Jadi Datuk kunci sukses yang kedua, beliau ini memiliki himmah yang kuat untuk ilmu agama. Cangkal mengaji ilmu sehingga beliau berhasil jadi orang yang menguasai 35 mata pelajaran agama. Ajaib banget ini Pian, ajaib. Kalau kita ini banyak bungolnya lah. Ada mengerti, banyak ada mengerti. Sidin 35 mata pelajaran agama dikuasai oleh beliau. Sukses beliau kedua karena ilmunya. Yang ketiga, sukses beliau itu karena ilmu telah diamalkan. Ilmu yang telah beliau tuntut diamalkan. Dan beliau memiliki amalan yang istiqomah bujur-bujur. Dan adab kita sebagai orang nan tahu lawan ilmu, barang sekali asal suah ta'amalakan. Jar ulama itu apa? Idza balaghaka syai'un minal khair fa'mal bih walau marratan takun min ahlih atau kama qala. Apabila sampai kepada engkau khobar atau berita tentang sesuatu yang sesuatu tersebut berkaitan dengan kebaikan, fa'mal bih walau marratan, amalkanlah walaupun sekali, takun min ahlih, engkau sudah jadi ahlinya. Misal kita tahu ilmu tahajud, menahajud itu bagus, derajat kita akan diangkat oleh Allah, mendapatkan maqamam mahmuda, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Dapat maqamam mahmuda, dipuji orang, dimuliakan orang berkat tahajud. Kita tahu ilmu tahajud, hukum tahajud kayak apa, sunat, peraturan tahajud seperti apa. Tahajud itu sholat yang dikerjakan setelah sholat isya dan sesudah tidur. Itu syarat tahajud. Dua nih syaratnya, imbah sembahyang isya dan imbah guring. Berarti lamunnya kita teguring guru jam 9, tebangun jam 11, lalu kita mau ambil sembahyang tahajud lah ngarannya, tahajud juga. Tapi kenapa orang rajin banyak tengah malam? Bagus tengah malam, karena saat dimana Allah menawarkan berbagai macam tawaran kepada hambanya di sepertiga malam yang terakhir, dari jam 2 sampai subuh. Itu makanya orang tahajud tuh banyak tengah malam. Manda alarm jam 2 lalu bangun jam 2, mana hajud kada guring lagi. Ada kita kan alarm aja jam 2 bangun, mau mati alarm guring pulang. Kan kayak itu, kita ada juga bangun bakal mehwara. Mbah Tuntung pakameh guring pulang, ada juga. Tidak makamehan mandi yang berdua. Hanya aja paham.
Nah itu tahu kita nih ilmu tahajud. Oh ini ilmu tahajud. Sudah kita tahu amalakan sekali barang. Maka ibarat kayak ditakoni suah lah ikam tahajud suah. Padahal sekali aja seumur hidup. Nah itu takun min ahli. Ikam termasuk ahlinya tahajud namanya. Nah tapi kan yang dikehendaki dalam aturan agama kita bukan hanya sekedar sakali samustawa ba'amalan itu. Ba'amalan itu mun kawat dawam walaupun sedikit, istiqomah walaupun sedikit. Rasulullah ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Sepaling Allah sukai amalan-amalan itu yang dawam, yang kekal, yang istiqomah walaupun cuma sedikit. Dikit amalan pian tiap Jumat pian berbagi berapa 20 bungkus nasi misalnya. Bila pagi Jumat pian tuntung sembahyang subuh berbagi nasi di langgar di musola. Tapi saben Jumat rutin pian amalakan itu lebih disenangi ketimbang berbagi nasi 100 bungkus tapi ampih sampai kamati disuah lagi menggawi. Lebih bagus yang 20 tiap minggu, 20 tiap minggu, nanar terus istimror, berkesinambungan, istiqomah. Allah lebih senang seperti itu. Nah ini Datuk Kalampayan orangnya al-amal, ba'amal sidin. Jadi kada hanya al-ulama tapi ulamanya al-amilin. Ulama nang ma'amalkan lawan ilmunya. Nah, munnya kita al-ulama aja lalu akhirnya kada jadi al-amilin ngalih juga. Nah, berisiko berat di akhirat kaina. Nah makanya sebenarnya orang-orang yang jadi dai, jadi pendakwah itu menjadi pikiran berat mereka adalah bagaimana yang mereka ucapkan itu bisa mereka amalkan. Ini yang paling berat. Nah makanya waktu kita itu menyuruh orang bersedekah, menyuruh orang mengeluarkan harta di jalan Allah, kita berdahulu mencontohkan. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu kita nyumbang. Nah kita umpat nyumbang toh, jangan nyuruh wara. Ayo kita nyumbang, pahalanya genal. Seorang 1.000 rupiah ada dompet. Itu hati-hati, kita harus umpat juga karena di mata masyarakat ini mereka menilai secara lahiriahnya. Amun kita mahuluakan orang beramal, insya Allah mereka akan melihat, oh guru gin beramal, banyak lagi sidin bari pada aku. Sidin memberi 100.000, aku 10.000 aja kawa, alhamdulillah guru kawa 100 kan kayak itu. Munnya kita kada memberi, ibah jurang nyuruh wara bisa. Kogin jurang bisa mengikuti mikrofon, pulalau kayak itu nyuruh orang, kogin bisa nyuruh wara hak gurunya menepang jurang. Kan digerunum orang jadinya. Kada bagus gitu. Lalu kita yang berdahulu mencontohkan. Nah kayak itu. Jadi malam hari ini kesimpulannya tentang Datuk Kalampayan ada 3 yang bisa kita ambil. Kenapa beliau jadi sukses? 1, karena berkat doa orang tua. Pesan kepada kita, ayo selalu doakan anak-anak kita agar mereka jadi orang sukses. Kalau kita pun ingin jadi orang sukses, jangan lupa minta doa kepada orang tua kita yang masih hidup. Kemudian yang kedua, Datu sukses karena semangat dalam menuntut ilmu. Pelajaran kepada kita berataan, ayo kita semangat mengaji ilmu agama. Di mana ada majelis, datangi. Di mana ada ceramah, dengari. Yang ketiga, Datu jadi orang sukses karena mengamalkan ilmu. Ayo kita yang sudah mengaji ilmu, yang sudah rancak hadir ke majelis, ayo kita semangat bersemangat mengamalkan ilmu tunggal dikitan. Hari ini ilmu apa yang kita amalkan, esok ilmu apa, tunggal dikitan mengamalkan itu, insya Allah kita jadi orang yang sukses juga. Nah ini kesimpulan daripada tausiah yang ulun sampaikan. Kiranya cukup itu yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, luaskan rezeki nang halal kada lapah mencarinya, qabul barataan hajat, namana tahutang lakas lunas, namana belum kawin lakas kawin, nang mana belum ba anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya barataan paasian,
Salihin, salihat, kita berataan hidup berberkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman, serta kita berataan tidak meninggal dunia melainkan sudah memandang wajah mulia Nabi Muhammad, dijemput oleh Nabi kita Muhammad, dan mudah-mudahan kita masuk surga berataan bi ghairi hisab, bi barakatin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, amin ya rabbal alamin. Demikian, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ulun minta rela namun ada salah ada khilaf lawan pian-pian barataan